Cuando se te daña un valero o rodamiento a tal grado de ponerse azul o que se llega a fundir en la masa, lo mejor es cambiar la masa y el valero. Nunca utilices un esmeril de disco para romper y quitar lo que es el valero de la masa, porque la dejarás marcada y a su vez de que la masa se deforma por el excesivo calentamiento que tuvo el valero. Entonces este quedará ovalado y se te va a desgastar mucho más rápido lo que es el valero. Entonces lo mejor es cambiar masa y valero para que no tengas problemas futuros y no gastes de más, ¿vale?